Pang nyidang tamikin wangi madasar antuk yadnya. Ané jani buka kasuécan pangakin i déwéké. Mawastu nyidang mamargi antar yadnya. Yadiastun. Kéto ané mungguh ring indik. Bedik koné nyidang. Bedik ané atuh. Liu iraga belah. Liu masih ané baru. Kéwala makejang nak madasar batas caya. Kéwala, jeg makita masih déwék nyambat. Kéwala iraga sing dadi nyumbung déwék. Kema mai nyatuang yadnya né luih, nyatuang yadnya né luih. Kamastika yadnya, puja dening sastra. Dadi mawinan iraga dadi jadma dini. Da surut-surut ngatur dengan ibadah yadnya. Apan ikang nyata, kumawian sukertaning jagat. Uling tuni Luh suba dini. Wéh, dadi nak ngintip-ngintip nak ngrawat, pang sing cara tengah. Saking tuni titiang jagi nyelang matur. Nanging duaning langkung Bapa mabaos. Pang pesu kan isin seneng apa niki? Bawa banten saya, Pak. Sampun, Bapa. Nika mawinan gegésan titiang nampakin Bapa. Miragi titiang Bapa bebaosan. Manah titiang wénten tamu. Sing ada nyén. Mirib suba jaga keneh bani déwa sing itu. Nu ada lungsuran dadi ajak. Mbok ada wadin makejang tu. Nyén ja patut nyama braya, Bang. Jeg serot. Dinadi jeg abang ya, Bu. Sampun sami bakal titiang, Bapa. Nika kantun sané suka-suka. Anggén jagi titiang ngrahina. Sampun tiosan titiang keneh. Pang kéto, pang kéto, bapa nak kala yang inget mungkin. Niatin ni déwa ni dicolakun. Uling tuni sing ada cingang bapa. Durung panggih titiang, Bapa. Dur. Dur, Bapa. Itu yang aku lakukan. Dur, Bapa. Nah, bujang sarat gén, Mbok. Sing cingang doang metutus ibu tiangé. Lemak déwa ratu. Mangan pianak bapa besipuk. Mula ja brasar déwa lemak megarang. Nah, répot bujang semangat lho. Yé, ben kok metakon. Carané biasa aja. Nah, nah, jam kuda apa, Mbok? Yang makannya bakal saiban lalu. Wéh, Mang kuda anaké mabanten saiban. Mun mabanten gén, ila suba manjus. Bindeg kan manjusnya, mabanten lalu paégal ngajeng, sanga banten mara manjus. Wéh, Luh, Luh Sekar Déwa. Yén iraga dadi nak luh, apa buin macam? Patut bersih iluh malu. Ditu mara lantas mabanten laut ngaris miti midi. Wéh, dija mabanten saiban biin. Dodok dodok, sing tinggalin iluh di bucin baléné. Engko kadén suba ada banten saiban, mbok suba mabanten pusaka. Yé, kéto tuh. Jeg bakat sampatang. Kadéna banten ibi jeg bakat sampatang. Mongko, suud mabanten. Suud nyampat maksudné. Mara biang banten saiban. Yé, piye nyeluk nyampat? Apa suba nyampat wéh? Ini, Dadi bisa kéto né. Nyén nawang kén anaké suba nyampat. Sing ada né lapor jak yang, biasané kan yang ngelah gaé to, cek konyang di makoé gaé. Jadi sing ben besik kéto gaé to. Gaé kéto. Makanan diagen ngajeng, sing kéto, Pong. Eh, Bang Monjo. Nyén ja liu nang nyemak gaé dosan makaangan. Raket cening manyama ajak dadua, pinaka suarga sekala pangguh bapa. Ané jani patut yatna I Déwa ngajak dadua. Ada nika Agung Putra, anak. Ané sungkela-sungkela yang atur gitu. Nak iraga ngelah suwun kéto. Patut iraga subakti ring linggih Ida. Sampun, Bapa. Sampun sami margiang titiang kadi inggih Bapa. Béh, cepok, ada memang yang suba ngerti. Ibu nak sampun nagrang tiang di bebanten saiban. Jangan, jangan, suba lah. Lah, kéngkén to. Caplok ya, sudah tekan partane. Cok mekarang itu aja kenapa? Oh, iya, sekali lah gitu. Bang, bang, untung, bang, untung. Ané jani bapa lakar nitih nang ketelun niatnya nih. Ané jani sini ngejang dadua sini to. Dagdagang dua kala nih. Duduk, duduk, boleh. Ané di pelinggih-pelinggih tadi supaya apa malu. Nah, kalau dagdagang. Oke, Bang. Ané jani, kok bakal sada wédang, kan udah dulu. Iluh maturan linggih, linggih, linggih. Oh, kéto. Unggah-unggahan nyaga kan, Mbok? Enjokan, Mbok, yang masih kenal aja Betara nang linggih itu. Wéh, sing dadi nak kéto, Luh. Ané sing tawang, di bapa pada takonan. Apa manut tekenané aturan? To nak patut lajahan uling jani. Mai, Luh. Luung né. Luung, luung nasib. Luung. Pasti nyodang beli dah, Luung. Beli, kita nyodang di Bagong Putra. Beli kadang suba biasa, ya, kok kita ini. Wéh, nyak, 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 suba biasa gitu. Nyak nyodang di Bagong, Ci, tadi. Ampurayang. Béh, jeg setata ngrepotin gelah. Yén gelah makita mawédang, dongné parekan gelah. Boya sapunika, Prabu. Sakéwanten, druénan kakirangan titiang. Puniki kawéntenan ring padukuhan, nénten sakadi ring puri. Sing ja timbul, pamekas bakti dulu, saja neked. Nah, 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 mai, Bu. Ampun, ampun. Kami nak naik cicing. Beli, diajak kamu sih, ngopi. Saja. Biasanya nih kopi kan kok. Kadang suba tawang, Beli, tawang sama kejang. Eh, pagi sarap tuh, Bang. Oh, Bang. Maksudnya, si pun makan itu. Jero sané ngaé ajah. Yéning niki wantah titiang kémaon sané ngaturang ayah. Dumugi Cokor I Déwa nénten wani. Sing ja kéto, Luh. Rasan kopi, ya. Kadi rasa sing misi gula, suba marasa manis. Sangkaning sané ngaturang. Aduh, keponakanku. Di mana gulanya? Cokor I Déwa banget nyulungang titiang. Jadma dusun, tambah, tenunging tekén i tata krama. Ratu Agung, malih pidan Cokor I Déwa pacang becik. Luh, yén uli seker, gelah nglakuri tuah tukang rai. Ané jani, suba pitung dina gelah ada. Apang tusing ngardi sungkan Ida Aji gelah. Buin mani semeng gelah bakal mawali. Sapunapi, Agung? Bénjang semeng? Oh. Ento nak mara pangrencana. Sangkaning sayan-sayan baat pamargin gelah. Ngenehang disubané gelah ditu. Nyén ané maseda wénten, ané setata nyedang kaya. Ratu Agung. Boya kéré puri akéh wénten pangayah. Pang jero sané maseda. Napi malih wénten karya? Luh, yén unduk pangayah bajang-bajang di puri saja, yén damayang kadi ibungan cangkir, warnannyané barak, ngrempayat sedeng kembang. Nanging tuara ada ané makulih. Kayun gelah. Oh. Ibungan cangkir, isikan. Yadiastun ia sing mentih ia di alas. Bungannyané miik galuh. Dumadak bunnyané olas, malilit di punyan kayu. Tuah ento ané ada di kayun gelah. Ya, ibungan sangkal, selayu, layu, layu, layu. Hah? Enu bermilewuh ngresepang rencana Ida Agung Putra. Uling di sledek i déwané, uling di gerite pakeneh i déwané suba kena. Lho, iya. Ida Agung Putra ngarsah likian depan i déwa. Mangda ngiring mangkin Ida Putri. Inggih, i déwa. Bapa, yén sampun Bapa nitah, duk kapan titiang pacang pulang? Itu bayang kena Bapa. Segera titiang, Bapa. Panyeroan duwé sampun siaga ngiring pamargin parwa preta. Ngiring, ngiring esok sampun. Ngiring, ngiring sampun napi kayun Cokor I Déwa mangda lancar. Bapa, kapan pesan Bapa? I Luh Karuni bakal ngiringang gelah mawali. Nampingin ibu, pinaka rabi. Ini suba kéweh né dadi ketua belah jana baca. Ada nang idih melarang penterusan. Yén bang, dalem di anak. Yén sing bang, melih iraga nyudet tresnan pianak kadang. Yén apa nyuang di dong nah. Enggak benar itu, Kakek. Apa? Itu, itu. Enggak benar itu. Pagar makan tanaman namanya itu. Mapan bénjang semeng pamargin Cokor I Déwa. Yang jadi raja. Yang boleh sakit kaki kami lihat. Nggih. Ngiring. Ida Agung Putra. Sebet cang ini. Lagi sebet. Nak bener. Penani kau nak lihat. Sebet cang. Sebet kéngkén. Luung to. Sebet. Boleh memang. Kemacang singnya. Ini sing ngomong. Hah? Ini sing ngomong. Nah, pokoknya sebet cang. Eh, pasti biin nganggo kopi. Pasti biin nganggo kopi ya. Kopi né, banten né, banten. Biin beli, biin sehat. Sing to jaja to. Oh, ada jaja, ada jaja né. Ada putih kuning, manca warna, selem, jamu cekal lagi. Ada di Cibutuh kalau. Segah tentang tanya Ci. Ané ngranang cang sebet né, bener. Oh. Bin mani raga ke, né? Lho. Sujatiné, lho. Bang ini apa? Sebet kita bener. Bin mani. Jorok nih. Sebet. Mai jak nganten lo. Tembak lu. Eh, tembak lu. Eh, nak beli mado apa sih, ya? Begitu. Ya, juga. Duh. Bin mani kalau kembali ke puri kéto. Oh. Mimih Déwa Ratu. Kadén nak nyanyi, eh. Eh, bén yang repot to. Repot lah. Wéh, tawang di ngajo saja dagang kopi, eh. Kalau sebenarnya ada sih masih, sing yang udah kéné-kéné, né. Wah, sing cocok lamun keneh, Bu. Kéné sing keneh, ha? Beras. Kéné. Sing, ci suba ngurip kéto. Udah ci mau undang. Nyén mau undang ci. Gubernur, bupati, camat, perbekel. Dadah. Bisa kau dari rumah sih undang. Wah. Tiga roda, Pak. Tiga roda gitu. Kokoh. Kokoh ada di semén timbal. Tuang tiban, sing ada PKB. Hah? Tumbén ke panggung Ayodya, ternyata misi tembok panggungnya. Itu Cang orang ci tembok ci. Nah, nah, ci. Eh, ci bilang, bilang. Sikut tai bagi, Bang. Sikut kéngkén. Kéné ramé nak balih, buka banci pesu misi angkup-angkup. Ci usut kéto sing jedut, jedut, ci. Kéto adané. Galer sanggen, ci. Tawang pragina galer, usut ci kencang, eh. Raga inget tak, raga dija né, nah? Dija né? Raga dadi parekan puri. Parekan puri. Di puri dija tawang ki? Puri dija. Puri Martapura. Puri Martapura. Nyén mirip sing nawang Puri Martapura? Nyén sing nawang? Nyén sing nawang mirip? Nyén sing nawang to? Nyén. Coba nyén. Oh. Ci bungut jauh kan entang ci goreng. Raga né jaga apa di étika. Bu, tawang aku dadi parekan puri memberikan contoh yang baik kepada masyarakat. Wah, bungut ci terasa patah. Iya, patah. Wah, yang bungut kan jenang ci ya. Jenang ci cara ketumah, kan cenik, buntel. Cang ketumah kéto. Oh. Ci ya gedé-gedé ngonyang boréh. Boréh luung, boréh obat. Oh. Yén ci sakit, boréh anggon. Oh. Mesti ada boréh, mati nasi. Cang mati kéto. Wow. Mati. Mana bisa? Aduh, mana bisa Indonesia kan ci. Onyang ajak mati dadi gumi né. Iya. Cara cang, iya, iya. Hidup cang kerasa mati. Kéngkén mirip hidup kerasa mati? Cara cang begini, cang né stres dong, ci. Apa ke stres dia, Wak? Stres, cang, Cil. Cang harus pun dia kayak tunang cang, eh. Padahal cinta tadi ci bisa suwun. Tuh, bocah sing nawang apa kadén? Tagih, kéné tagih bebang cangé. Kéto tagih bebang cangé. Oh. Ibi ada sing tagih bang cangé. Apa? Suwun tagih. Bang cang masih. Ih, coba lengah gitu. Ini lengah. Suwun tagih bang masih gitu. Men. Ini, Bang. Iki. Yén ci mabobo aji telu. Aji telu. Kanggoang alih céwék mabobo aji telu. Sing mesti kalen ke céwék ci, ya. Cara paling bagus ya, Kenji. Cang ora ci paling bagus. Wah. Mula cang bagus. Ijan tak bagus nih. Dojok reraman cang cuma. Hah? Dojok ida dané cang nyang ini. Hah? Kat kebo buron cang orang bagus. Maksud ci? Terus dia cang liwat di kanan kucing teh gue cang. Oke. Gus, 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 gitu. Weh, kita orang cang liwat di kanan jalan, gus, gus. Sing bagus cang orang tuh. Oh, cang terus nang duri teko nyabaan cicing. Pak, nah cicing kan. Oke. Mau tahu cicing kan? Oke. Ai, ai, ai. Cang kita lewat di kanan bébék, pedih cang. Tuh, jadi pedih lewat kanan bébék. Oh, cang wani. Gék, gék, gék. Gék, cang duwé nih. Berarti cang sefrekuensi dah bébék. Oke. Dojek cang, dojek anu manusia konyang. Hah? Engko bébék demen ngolék. Bang ngolék timpal. Aja nih. Konyang penonton berpikir, Nggih. Né lemo soléh nah gitu mah. Di soléh orang ci, Cang? Lemo apa mau jet di muka kan. Jet, jet di muka. Tuh, song gitu sih. Bungsat nih song jet orang ci. Main-main kan ci. Ayo, sekali ci. Cang, cang matakon ini cara ngalih céwék, ci. Cara ngalih céwék? Cara ngalih céwék, Bang, lah, cang ben tunang ben sing. 3M aku. Oh, 3M. Oh, memakai masker. Mencuci tangan tuh. Sing protokol kesehatan. Oh, apa? 3M. 3M. Makejit. Makejit. Makenalan. Makenalan. Meyekan. Kalau miyak nih. Nang timpal bakat alih. Nang timpal alih sing dia. Miyak ini tuh. Ini cang, ini cang alih céwék 3M masih apa cakep. 3M, anu, makejit, kenalan tuh. Sing. Memakai masker. Sing. Menjaga jarak. Sing. Apa? 3 miliar. Dia mau ngelapis 3 miliar, halo, ngalih céwék. Zaman jadi, tidak. Lu tanggal pipis, ngalih céwék. Pipis. Ada ci konyang céwék, itu kan. Ada ci konyang céwék asli. Ci sama dengan merendahkan derajat orang lain. Wih. Dalam ajaran Aswamedha Yadnya. Wih, serem nih, Cil. Serem nih. Ajaran kita. Pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Tepuk tangan. Jangankan manusia. Jangankan manusia. Déwa sekalipun ketika tidak ada wanita. Ih, contoh. Oh, contoh itu. Déwa Wisnu. Déwa Wisnu. Saktinya Déwi Laksmi. Saktinya Déwi Laksmi. Déwa Siwa. Déwa Siwa. Saktinya Déwi Parwati. Déwi Parwati. Déwa Brahma. Déwa Brahma. Saktinya Déwi Saraswati. Saktinya Déwi Saraswati. Yén ci dot sakti. Yén dot cang sakti. Liuné di banjing ada pura. Oh, dot kemo lakoné. Ci meremehkan wanita ké ci. Tidak, nggak ada wanita to, Aji. Apa ada wanita? Nih, wanita. Wah, wah, wajahnya cantik, baik hatinya. Nih, nih, niatnya apalagi kalau ada maunya. Hah? Tak ada, tapi kalau nggak diisi kemauannya, bujolah bungutnya. Ini ndak kalau udah damai pasti gitu, pokoknya sing banget. Tenang, tidak. Pek. Wah. Ya Allah, sing gitu. Oh, sing gitu. Wanita. Wanita. Wah. Wah. Wajahnya yang begitu ayu. Oh. Ning. Ning. Nikmatnya apa lagi? Oh, iya. Tak. Tak. Takkan kulepas ketika ada di atas. Di atas ini maksudnya? Maksudnya gini, Bang. Ini dong. Artinya wanita itu berada di atas pria. Ada jadi di atas lén, otaknya jelek aja. Mas dua. Ci, ini coba pikir nih, rojok-rojok, Ci. Rojok, rojok, jorok, kita tadi. Ayo, ayo. Kayak gini, Bang. Juga tuh. Ketawang, jenang ngajak bawa jelek-jelek, gitu. Hah? Yén dot ci ngalih cewek. Hah? Melajah ké ci pang dueg. Oh, melajah pang dueg. Yén buat ci dueg. Hah? Buat ci dari sedih. Oh. Pasti kok. Oh, gitu, melajah lu pang dueg. Kalau cang, oh, cang, cang, sama cang masuk. Hah? Oh, cang ngunin karir, cang. Oh, ngunin karir. Oh, cang dot ngalih polisi. Wong dong ngalih polisi. Ngalih polisi, cang. Oh, yén ci ngalih polisi, ci poster kubur CNF, yo. Tadi ya. Cang enak berarti. Oh. Ih, walaupun cang enak, enak cang pendekar. Pendekar. Pendek tapi kekar. Wéh, di jalan tak kekar. Ayo, tapi luung aja jadi polisi itu. Ci buang latihan fisik ya, Bin. Banyak luung, Bin. Kang, Bin. Kita kalau polisi sih perlu. Adi, adi sing banyak tegang, Ci. Latihan fisik, kenapa ci masuk polisi? Sing perlu. Men? Yén cang ngalih polisi modal cang besik. Oh, ngalih polisi modal ci besik. Aw. Apa tuh? Memaling. Yén gua cang memaling. Hah? Sing perlu cang ngalih polisi. Jadi polisi ngalih cang. Aduh, ci sing ngalih angkatan polisi, ci ngalih penjara dah gitu. Ci ngenah kejahatan, ci cang ngalih polisi. Yén dot ci dot ngalih cewek. Ah. Yén dot ngalih cewek, gending nganggo ngerayu. Gending. Ah, gending cara bisa. Ah. Tapi saya cocok lawan gending bahasa Bali. Cara kéné, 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 dodane, kéné, kéné. Oh, saya cocok. Ah. What? Yén ci dot gending, Hah? rayu cewek. Rayu cewek? Minimal lah magending bahasa Inggris. Wih, bahasa Inggris. Jepang. Bahasa Jepang. Iya. Oh. Wih. Oh, gitu-gitu, nah. Luar-luar gitu. Oh. Ya, magending bahasa Inggris. Oh, magending bahasa Inggris. Betul, betul. Ya, ya, magending bahasa Inggris kan di luar kepala. Wih, di luar kepala. Magending bahasa Inggris. Magending bahasa Inggris. Ever judulnya. Apa judulnya? Ever. Wih, Ever judulnya. Ever. Ever. Iya, ci orang ever tuh tak lagi lah ya. Tak lagi. Ever. Apa? Apa? Ah, tapi beri ever. Beda, beda. Apa? Ever. Apa? Lemu ever. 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 Judulnya Ever. Ever. Ah. Ever. Ever. Ai pelangi, pelangi. Wéh, wéh. Lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Bungut ci. Ai pelangi, pelangi. Play, play. Ngaé gitu. Sik, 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 sik. Oh, sik. My book, my book. My book. Ah, my book. Lu nih my book gitu. Oh, my book. My book. Hah? My book lagi. Wéh. My book lagi. Wéh, patuh nonton ci. Depan ke ci my book, apple. Cek ngaé-ngaé gitu. Nah, nah, nah. Do, do bahasa Inggris. Ah, do bahasa Inggris. Oh. Nenek. Gending. Gending apa? Cina, Cina, aman. Oh, bahasa Cina. Ah, bahasa Cina. Bahasa Cina. Yén ci dot magending Cina. Hah? Pang lampah magending. Pang lampah magending. Bahasa Cina né pelajahin malu. Oh, bahasa Cina né pelajahin malu. Yén nepne bahasa Cina tu tidak jauh beda dengan bahasa Bali, bahasa. Oh. Aluh, pelajahin. Oh, aluh, aluh. Ini contohnya tu. Bahasa Cina nu di jalan. Bahasa Cina nu di jalan? Oh, cewek. Oh, cewek, gitu. Bahasa Cina makanan ringan. Hah? Cemilan. Hah? Yén bahasa Cina baju daki. Baju daki? Pantingan. Cang, cang bisa kéto. Bahasa Cina antu, eh? Apa? Celuluk. Jadi kéto, bisa, cang. Bahasa Cina ibu kucit, eh? Ibu kucit, eh? Bangkung. Kucing wala dipa bangkung. Yén bo bisa bahasa Cina. Bo bisa bahasa Cina, né? Oh, jadi melajah magending Cina. Oh, melajah magending Cina. Cina lagi, né. Engkén tu. Cici lalang sat sosorotan. Hai. Anak kucing jadi karawan. Hai. Sorong ke kanan, sorong ke kiri. Hai. Tingkulang kaling grot, grot. Anak. Ayo laku. Ayo laku. Melali ke sana. Oh, ke sana. Di sana, bojog di. Hai. Ada kejeng, ada makecep. Jangan bojoké careca. Putar ke kanan. Bojoké jani ada di kanan, di kanan, kanan, di kanan, dan di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, bojog. Wéh, ini jangan, saya bilangnya ke kanan, bojog. Ci jadi bojognya. Sekarang kiri. Oh, begini, ini. Bojoké jani ada di kiri. Eh? Di kiri, di kiri, dan di kiri, di kiri, di kiri, di kiri, bojog. Itu depan, Cang, ya, nih. Sekarang depan, nih. Ye? Bojoké jani ada di depan. Ah, duri, Cang, duri. Sekarang duri. Bojoké jani. Ijo, Cang, ngoyong ditu, raji bojog. Ngaé-ngaé, gitu. Nah, gini. Di samping gini, itu raji bojog, kiri, kiri raji bojog. Nah, gending, gending Cina né lumrah, Kang, Bang, ya. Ah, né lumrah, né wong, nah, ini kan. Ada lumrah-lumrah, ya, Bang, yuk, nak nawang masih. Bang, bisa masyarakat. Bang, bisa, ah, betul. Nah, dong. Gending Cina, men. Gending Cina. Won san katin cangi jati, cie celeng gondong. Won san katin cangi jati, cie celeng sombong. Dah. Won san katin cangi jati, cie sing mabau. Yé. Bén ci, cangé tu deh, ci bén céléng, bén bojog. Ci wak cenik kéto, aduh. Ci walé cangé ci. Éngkén. Ci, ci orang céléng kéto. Oh, men. Gending cang orang céléng, céléng, ci merasa kéto. Men nyuruh ci. Kok ci itu céléng. Bapak. Ci céléng sing lah baong kéto. Ci cang orang ci. Ci, ci kan dua magending. Ci jani magending. Cang artiang ci bahasa Inggris. Oh. Pang go internasional. Pupuh deh kéto. Oh, ci pupuh. Cang yang magending. Ci magending. Cang artiang ci bahasa Inggris, pang go internasional. Go internasional. Go internasional. Ci magending. Cang artiang bahasa Inggris, pang go internasional, pang lén. Ah, ci, ci magending. Oh. Cang artiang bahasa Inggris, pang go internasional. Oh, ci bahasa, nah, lawang. Beda cang magending, ada terus orang go internasional. Ya, jadi bisa tuh dia. Ning, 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 ning. Magending. Ning. Uling di Panganjali. Ah, Panganjali ya. Cang magending. Ci pengartian, makan bahasa Inggris, pang kita internasional. Ah, iya. Panganjali. Angkel Swastiastu. Angkel. Om, om kan angkel. Angkel Swastiastu. Tahu, tadi bahasa Inggris. Biasa aja. Pangan jadi Om Swastiastu. Oh, tetap ada Om Swastiastu. Lah. Ulang, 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 ulang. Pangan jadi. Om Swastiastu. Ngadang-ngadang awak bisa. Yes. Oh, yes. Ai, nggih kan yes. Yén ai nggih kan yes, apa? Ah, yes. Oh, ah, yes. Gitu. Ah, benar gitu. Ah, benar tuh. Nah. Ah, yes. Pripit one skin. Apa tuh, Kak? Wawanin malih apisan kan pripit one skin. Nah, dia balik. Nah, gitu. Ngadang-ngadang awak bisa. Don't you feel everything you know? Oh, banyak kau internasional lo. Nah. Depang anaké ngadani. Let them give you name. Gaginané buka nyampat. Your job is a cleaning service. Cleaning service, Pak. Oke. Ini bisa cleaning service. Cleaning service? Apa kayaknya? Nyampat. Oh, job is cleaning service. Gaginané buka nyampat, tidak. Halo, halo, kan nyampat, cleaning service. Ketawa, gitu. Yén bahasa Inggris panting, laundry, gitu. Makanya nak uang dong. Yén bahasa Inggris hujan, hujan. Rain. Rain. Yén bahasa Inggris hujanan, hujanan. Rainan. Bunga, Ci. Hujan rain. Hujanan rainan. Rain, Ci. Ngana kasai tunggul luku. Gitu, gitu. Ulang, ulang, ulang. Kasai tunggul luku. Kasai tunggul luku. Tuh, tuh, cak sing nawang sih. Tuh, tuh, cak sing nawang sih. Ayo, tak beres. Tuh, lanjut, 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 lanjut. Ilang luhu bokek kandang. Tuh, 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 bencik, cak sing nawang. Sorry, sorry, tuh. Bencik, tuh, bencik, tuh, bencik, tuh. Lanjut, lanjut, lanjut. Sik. Nah! Becik. Loh, saja gurene. Becik cak sing nawang. Lanjut, lanjut. Ampun, lanjut, ribut lah. Lah, tuh. Omnya. Nah, bawaan malu-malu banyak go internasional masih nih. Bang go internasional. Oh, banyak go internasional dong, Bang. Kalau kena bahasa Inggris itu. Enggak. Go gitu kan. Go. Go, go, go. Go, go, go. Bawa balik kalau sudah selesai kayu lengkong. Cicak lawan.